Zorqv yieqv mienh muoz yietc zungv oc. Nqa'haav laai nor zorqv yieqv laai, gorngv zorqv yieqv liuz laai nor bun ziangh hoc laai gorngv waac zipv mienh oc laai. Oc, zorqv yieqv oc, gorqv-kaeqv, laengz zingh gorqv-kaeqv. Nor gorngv waac zipv mienh aqv. Oc, hnangv naaiv zorqv yieqv bun taux mienh muoz gorx-youz dorh muoz oc. A'hneiv aengx zipv mbuo daaih buangh doic yiem naaiv leiz-baaix hmz orqc. Hnangv naaiv nor a'hneiv haic aengx duqv nzuonx daaih buangh doic oc. Laengz zingh haic Ziouv Tin-Hungh orqc, bun mbuo duqv gapv zunv buangh doic yiem naaiv Iu-Mienh dienx taaih weic juangc jienv hoqc hiuv Ging-Sou nyei waac. Lengc jeiv nyei ih hnoi mbuo buangh doic yiem 9 hlaax 24, 2021, ziangh hoc gengh jiex siepv haic orqc. 9 hlaax yaac aav lamh dorng, aav lamh bieqc juangv aqv, yiem Taiv deic mv bung, yiem Laauh deic, yiem Janx-Zei Guoqv mv bung oc. Hiuv duqv Meiv Guoqv bung hnangv haaix nor mv bei orqc, hnangv Meiv Guoqv bung. Juangv deix loh, juangv, hnangv naaiv nor mv bung, Asia mv bung nor jiez gorn aav lamh juangv deix namx deix dien orqc, hnamv daaih 10 hlaax 11 hlaax nor, jiez gorn namx juangv orqc. Mienh muoz yaac jiez gorn 10 hlaax nor aengx siou mbiauh siou jiex nyungc nyei jauv lorz haaix orqc. Hnangv naaiv nor, nor laengz zingh orqc, Tin-Hungh mbuo aengx duqv buangh doic yiem naaiv weic juangc jienv leiz-baaix hmz mbuo buangh orqc, biaa dauh fin-saeng juangc jienv hoqc hiuv Ging-Sou nyei waac. Liuz lengc jeiv mienh muoz mbuo, naaiv deix orqc, naaiv deix caamx mbuo oix jiez gorn juangc jienv hoqc hiuv taux Laauc Yaangh naaiv buonv Ging-Sou dongh Ziouv Yesu fiev fienx bun taux siec norm jiu-baang wuov orqc. Hnangv naaiv nor mbuo oix maaih qangx daaih juangc jienv hoqc hiuv. Jiex daaih wuov norm leiz-baaix hmz mbuo hoqc hiuv taux E^fe^so nyei, E^fe^so jiu-baang orqc. Liuz aeqv, bieqc taux naaiv norm leiz-baaix mbuo oix hoqc hiuv taux Saa^me^naa jiu-baang mangc gaax, Ziouv Yesu fiev fienx bun taux naaiv norm jiu-baang gorngv deix haaix nyungc, njaaux deix haaix nyungc, kuinx deix haaix nyungc orqc. Hnangv naaiv nor yiem naaiv norm ziangh hoc mienh muoz, mbuo bun qangx orqc fin-saeng gorngv deix wuic buangh nyei waac. Liuz mangc gaax fin-saeng mbuo maaih deix nyungc oix jiu tong box deix bun mbuo hiuv fai oc. Yaac fuqv fin-saeng aac. Mv maaih hnyouv, mv maaih hnyouv fienx, mv baac a'hneiv duqv buangh mbuo mienh muoz ih hnoi aengx duqv juangc jienv hoqc Ging-Sou, laengz zingh Tin-Hungh tengx jienv, caux jienv mienh muoz baengh orn nyei, yaac caux jienv nduov dongh zanc-zanc bieqc daaih muangx wuov deix, nduov baengh orn nyei duqv ih hnoi aengx buangh doic. Laengz zingh. Hnangv nor gu'nyuoz fin-saeng ni zorqv yieqv mienh muoz yaac maaih deix haaix nyungc oix taan deix fai oc? Yie yaac fih hnangv nyei, nduov oix zorqv yieqv bun dauh dauh, maiv gunv lungh ndorm fai lungh muonz fai, liuz yaac nduov yaac longx nyei, hnamv jienv meih mbuo dauh dauh yaac longx nyei liuz, a'hneiv dauh dauh duqv bieqc naaiv daaih nduov juangc jienv muangx wuov Saa^me^naa jiu-baang ih hnoi nyei jauv hlaax. Laengz zingh oc. Hnangv naaiv nor, hnangv naaiv nor, mbuo bieqc naaiv daaih mienh muoz, mbuo mv dungx la'kuqv oc. Bieqc naaiv daaih maiv dungx la'kuqv zatv fungx bun mbuo nyei doic, jiu-baang doic, bun mbuo yietc zungv haih duqv bieqc naaiv daaih juangc jienv hoqc hiuv Ging-Sou nyei waac. Weic zuqc lengc jeiv nyei naaiv norm qangx orqc, dongh mbuo hoqc hiuv Ging-Sou nyei waac naaic benx longx haic nyei qangx, benx jaaix haic nyei qangx bun taux mbuo. Hnangv naaiv nor bun mbuo juangc jienv oc, maiv dungx la'kuqv fungx bun mbuo nyei doic, jiu-baang doic orqc, fungx duqv gauh camv yaac gauh longx oc. Hnangv naaiv bun mbuo haih duqv bieqc daaih juangc jienv orqc, juangc jienv. Weic zuqc yiem naaiv deix, yiem naaiv norm hlaax jiex daaih nor buatc mienh muoz camv nyei ninh mbuo mv buatc fai mangc mv buatc fai mv hiuv weic haaix diuc mv bei orqc. Hnangv nor buatc mienh bieqc daaih se aengx zoqc zoqc jienv njiec weic zuqc haih jiex daaih ninh gorngv maaih deix ninh mbuo lorz mv buatc nor orqc. Hnangv naaiv nor, nor mbuo aengx zatv fungx bun deix ninh mbuo, bun ninh mbuo aengx haih duqv caux jienv mbuo juangc jienv hoqc hiuv orqc yiem naaiv mienh dienx taaih oc. Hnangv nor, mienh muoz, nor yiem naaiv norm qangx orqc wuov mbuo oix longc deix dien ziangh hoc daux gaux weic deix mienh muoz orqc. Hnangv naaiv nor, yiem naaiv gauh kaav maaih deix mienh muoz orqc heuc mbuo daux gaux weic deix ninh mbuo nor. Zeiz nyei oc laah, maaih mienh heuc mbuo daux gaux weic ninh mbuo. Maaih dauh ndau wuov ชมพูนุช orqc, mbuo nyei FC orqc, ninh caux mbuo zanc-zanc caux mbuo yiem naaiv laaix, zanc ninh baac hnangv caux mbuo yiem naaiv nyei. Ninh gorngv daux gaux weic deix ninh. Ninh gorngv ninh haiz mv nangc suangx leic, haiz tauv qiex nyei jauv yaac haiz mv nangc longx. Naaiv maaih deix baengc nor ninh haiz kouv nyei nor. Nor se mbuo jangx jienv daux gaux weic deix dauh ชมพูนุช. Nor tov guv liemh fin-saeng, tov guv liemh fin-saeng tengx daux gaux oc. Dangv jiez gorn daux gaux weic naaiv deix orqc mienh muoz, dongh ninh mbuo duqv jiu tong daaih. Liuz aengx maaih orqc naaiv aengx maaih dauh heuc Muangx Guangv Gux orqc. Muangx Guangv Gux a'hnoi ninh faaux ndiangx gaeqv biouv. liuz ndortv ndiangx nor orqc, ndortv ndiangx liuz aqv, mborqv zuqc mbungv nauv deix nor orqc. Hnangv naaic nor yiem wuov ติดตาม meih mbungv nauv deix, yiem wuov Hueiv Naaiv Nyiuv jiu-baang orqc, liuz benx yietc dauh gux dongh siang-sienx daaih 1 hnyangx nyei dorngx, 2 hnyangx nyei dorngx bei. Hnangv nor ih zanc bueix jienv ndau ndie-sai biauv nyei nor, tov ga'liemh fin-saeng jangx orqc, muangx guangv gux orqc. Hnangv naaic nor daux gaux weic. Liuz aengx lengc jeiv nyei daux gaux weic orqc, yiem jiex ga'kaeqv aac, yiem jiex Lauv Sipv laangz โควิด taux wuov norm laangz orqc. โควิด duqv taux Lauv Sipv laangz liuz aeqv, yiem naaic laangz maaih i buonc mienh benx orqc. Hnangv naaic nor se da'yietv buonc orqc, dongh wuov mv zeiz jiu-baang doic, mv baac aengx maaih buonc nor benx jiu-baang doic. Hnangv naaic nor tov daux gaux weic caux jienv oc, daux gaux weic yiem wuov Lauv Sipv, Lauv Sipv laangz nyei jiu-baang doic ninh mbuo benx โควิด hnangv naaic nor ninh mbuo daaih maiv haih duqv gapv zunv hnamv daaih yiem naaic norm laangz. Naaiv se tov maaih buonc daux gaux weic deix oc. Ga'kaeqv aengx maaih deix haaix dauh fai, fai wuov ganh dauh, cingx jaang mbuo aav lamh jiez gorn nyei naaiv orqc, ninh kuv loqc heuc daaih. Ninh gorngv daux gaux weic deix ninh nyei maa, ninh maa heuc ndau wuov Betv Waac orqc, ninh maa heuc Betv Waac. Sienx Ziouv daaih nor se duqv 1 hnyangx aqv. Nor mv baac mv douc nor maaih deix baengc nor haiz gorngv nzunc baav haiz kouv nyei, haiz gorngv meih mingh nor zungv haiz mv nangc nzang benx nor. Ninh mbuo gorngv, heix gorngv nziex haaix nor sienx fim mau fai maaih haaix nyungc baengc hoic fai, haiz mv nangc, hnangv gorngv aengx maaih deix ndau wuov hmuangv doic nyei jauv la'haaix, fu'jueiv nyei jauv la'haaix, hnangv gorngv mv sienx Ziouv fai haaix nor nziex haih duqv njoux mv duqv njoux mv benx nor, haiz ninh gorngv mv nangc ndau wuov baengh orn hnyouv. Nor se jangx ninh mbuo heuc daaih heuc mbuo tengx jienv daux gaux weic nor, daux gaux weic wuov dauh Betv Waac. Tov Tin-Hungh dorh jienv ninh, gorngv ninh nyei baengc nyei jauv yaac zeiz, ninh nyei sienx fim nyei jauv yaac zeiz, tov Tin-Hungh korv-lienh ninh. O, hnangv naaic nor orqc, tov guei liemh fin-saeng maaih dauh dangh kaeqv buatc nyei fai, gorngv daux gaux weic mbuo hmuangv doic maiv nangc horpc hnyouv doic. Maaih dauh heuc daux gaux weic deix yie mbuo nyei ganh nyei hmuangv doic mau haic, dongh maiv horpc Tin-Hungh haic. Hnangv naaic nor tov Tin-Hungh tengx jienv orqc, wuov dangh kaeqv nor fai, yiem fuqv fin-saeng. I dauh muoc. Nor hnamv daaih mbuo norm-norm hmuangv doic mbuo haih maaih la'nyauv fai mv bieqc hnyouv doic, mv baac mbuo bun Tin-Hungh tengx jienv mbuo, dorh jienv mbuo hmuangv doic nor bun mbuo haih duqv laanh bieqc hnyouv doic orqc. Hnangv naaic nor, hnangv naaic nor yiem naaiv norm ziangh hoc tov guei liemh fin-saeng oc, div yie mbuo orqc, daux gaux weic naaiv deix yietc zungv hoc dauh oc. O yie mbuo longc zaangc Diex Ziouv aac, yie mbuo za'gengh oix ceng meih, laengz zingh meih nyei en, meih nyei en za'gengh hlo haic. Meih ganh dongh maaih qaqv maaih lingc nyei Ziouv, zeix maanc muotc wuov dauh Ziouv, yie mbuo ceng meih. Ziouv aac, ih zanc yie mbuo yaac laengz zingh meih, yie mbuo aengx duqv bieqc naaiv nzunc daaih juangc jienv jiu tong taan Ziouv nyei waac lo haaix. Ziouv aac, mv baac jiez gorn naaiv yie mbuo tov Ziouv ganh tengx jienv deix hiuv duqv se maaih deix dauh mienh muoz, mv baac maaih camv nyei yie mbuo hiuv duqv gorngv ninh mbuo yaac mv duqv gorngv taux, mv duqv mbuox taux yie mbuo. Mv baac Ziouv aac, meih hiuv duqv nyei, tov meih tengx, tengx jienv naaiv, tov yietc dauh muangx guangv ninh wuov ndortv ndiangx daaih, ninh yaac gox deix aqv, yaac mun. Ziouv aac, ndau wuov yie mbuo hiuv duqv gorngv meih ganh hnangv haih zorc nyungc-nyungc baengc, nyungc-nyungc meih haih tengx duqv nyei. Meih gunv sin nyei, orqv mun fai mbungv mun fai haaix ndau, Ziouv ganh haih zorc zuqc longx nzengc. Ziouv aac, tov Ziouv dauh yie mbuo nyei daux gaux waac tengx ninh. Yie mbuo laengz zingh Ziouv oc. Aengx jiex mingh tov Ziouv tengx jienv naaiv Lauv Sipv Laangz ninh mbuo yaac maaih i buonc mienh muoz doic naaiv COVID nyei baengc yietc taux wuov maaih deix yaac zuqc baengc mi'aqv. Mv baac Ziouv aac, yie mbuo sienx gorngv meih ganh oix ziux goux ninh mbuo, tengx ninh mbuo, bun ninh mbuo nyei buonv-sin henv nyei haih borngz duqv hingh. Mv deix baengc mv lauh ziouc longx aqv. Yie mbuo laengz zingh Ziouv nyei en, tov Ziouv tengx oc. Aengx jiex mingh taux wuov Betv Waac, ninh yaac ndau wuov, ninh ganh yaac maaih guaax hnyouv, ninh nyei sieqv yaac maaih guaax hnyouv taux ninh hmuangv doic lo haaix, oix bun ninh mbuo nyei hmuangv doic yietc zungv haih sienx wuonv henv nyei Ziouv. Mv baac ninh nyei maa Betv Waac naaiv se ninh yaac gox deix aqv, sienx Ziouv daaih duqv 1 hnyangx lengh, yaac ndau wuov maaih baengc da'nyauv ninh, maaih deix baengc aengx jaa kouv nor ninh yaac haih meih. Ziouv aac, tov Ziouv tengx oc. Tov Ziouv ganh zorqv nqoi ninh nyei baengc, tengx ninh haih duqv longx mingh, tengx ninh kuh yiem nyei jiex mingh jiex daaih mv gunv gox mv baac tengx ninh haih ndo wuov duqv Ziouv nyei qaqv, ndo wuov wangc siangx nyei wuov nyungc laengz zingh Ziouv nyei en. Aengx jiex mingh tov Ziouv tengx jienv ndo wuov Dangc Kaeqv ninh yaac tov daux gaux weic ninh, ndo wuov ninh nyei hmuangv doic, ninh nyei biauv zong mienh lo haaix, tengx ninh mbuo yietc zungv lomh nzoih haih dongh hnyouv nyei, horpc fim nyei juangc jienv lorz Ziouv, bangc Ziouv tengx ninh mbuo. Ziouv aac, yie mbuo laengz zingh haic Ziouv nyei en oc. Yaac hnangv a'jang gorngv nor, jiex mingh maaih ziex dauh nyei yie mbuo mv duqv haiz mv duqv hiuv, mv baac Ziouv hiuv duqv nyei. Ziouv buatc ninh mbuo qiemx nyei dongh haaix nyungc jauv. Ziouv aac, tov Ziouv ganh tengx ninh mbuo, tengx ninh mbuo hiuv duqv gorngv Ziouv zanc-zanc caux jienv ninh mbuo yiem, haaix zanc yaac oix ziux goux jienv ninh mbuo. Ziouv aac, yie mbuo laengz zingh haic Ziouv nyei en, yie mbuo hnangv naaiv dorng ziec Ziouv aqv. Mbuo daux gaux dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. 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 Nor laengz zingh oc, laengz zingh gu'lingh fin-saeng orqc, div mbuo yietc zungv daux gaux weic naaiv deix mienh muoz gorx-youz dorh muoz orqc. Hnangv naaiv nor, gorngv kaav nor mbuo longc diqv dienv ziangh hoc, longc diqv dienv ziangh hoc zipv dangh mienh muoz orqc, yiem naaiv dongh duqv bieqc daaih caux jienv mbuo buangh doic yiem naaiv orqc. Hnangv naaiv nor. Ndau wuov, laah daaih meih fiev jienv oc, naaiv ชมพูนุช ninh gorngv heuc daux gaux weic ninh nyei, ndau wuov ninh nyei ong nor fai yiem ndiev Canada nor, ninh ziouc guaax mangc mangc mv hingh nyei. Haaix dauh maaih hnyouv daux gaux waac nor, gunv bienh mbuox daaih oc. Dangh yie mbuo nqa'haav laai yie mbuo aengx daux gaux yietc nzunc. Maaih camv lauh nyei, maaih camv dauh nyei, meih seix doqc gaax maaih haaix dauh fai meih mangc gaax. O, yiem naaiv Tiux Siepv gauh oix maaih dorn ndaeh duqv bieqc naaiv daaih orqc, Muangx Linh dorh o, Liuz Lakv ninh gorngv laengz zingh oc, aengx buangh fin-saeng mbuo nor orqc. Hnangv naaiv nor aengx maaih naaiv dauh วรพร แดนเทิดไทย orqc, yiem jiex Lauv Sipv laangz nyei orqc, aengx caux jienv naaiv deix muic muic dorqc maaih camv dauh nyei orqc, ziex dauh nyei mienh muoz bieqc naaiv daaih orqc, wuov Tiux Siepv faaux, faaux guaax siepv haic mangc maiv nangc hingh. Nyei Facebook mv nangc ziangh horngh ninh Tiux Siepv haic. Yie maaih dauh haaix nziaauc doic naaiv, Wuonh Banx oc, Wuonh Banx orqc, ninh caux zeiz mienh ninh aengx bieqc daaih. Laengz zingh oc, fin-saeng, laengz zingh meih camv, laengz zingh meih camv haic. Aengx caux dauh ndau wuov Daanc Bauv bei orqc, ninh gorngv hei duqv buangh fin-saeng mbuo oc, aengx laengz zingh. Faam Ngai orqc, Faam Ngai wuov dauh waac, meih nyei FC laac laah. O, mbuo laengz zingh Tin-Hungh oc, siang-sienx caux jienv mbuo duqv sienx Tin-Hungh orqc, hneiv haic orqc, faam mbuo hmuangv doic. ใจจำ แซ่เต็ม yaac bieqc daaih, se laengz zingh oc, laengz zingh. Laaix mangc gaax maaih haaix dauh. Maaih Sai Pong ninh gorngv, yie tov fin-saeng mbuo juangc jienv daux gaux tengx yie nyei sieqv nor, ninh mingh hoqc horqc dorngh doqc sou yiem wuov maaih mienh butv COVID camv nyei nor, dangh tov daux gaux weic Sai Pong nor, dangh mbuo setv mueiz mbuo oix daux gaux weic oc. Liuz aengx maaih naaiv O Saan yaac duqv bieqc naaiv daaih yiem jiex Huei Naang Nyiuv, ninh duqv bieqc naaiv daaih. Aengx maaih ziex dauh nyei mienh muoz duqv bieqc naaiv daaih. Yaac fuqv fin-saeng aac, buatc deix haaix dauh mbuo nyei, haaix dauh caux naaiv bieqc daaih fai? O, maaih camv nyei. Maaih dauh nor naaic gaax wuov, mv dauh Yahoo se zinh ndaangc zuqc douz cuotv dienx taaih wuov fai nor, se njiec wuov njiec gu'lienh fin-saeng daaih nyei. Zeiz nyei lorqc, zeiz nyei lorqc. Yaac fuqv fin-saeng zuqc douz cuotv dienx taaih se maaih nduqc dauh yaac fuqv fin-saeng aqv. Fu'jueiv mbuo heuc Saan Luangh nor, ninh gorngv naaic gaax zeiz. Zeiz nyei oc, zeiz orqc, naaiv yaac fuqv fin-saeng orqc. Liuz naaiv dauh yaac Guei Liemh fin-saeng fai Guei nyei nor, baac dinh ndaangc nongc mbuo. Dongh naaiv oc, dongh naaiv deix fin-saeng dongh mbuo haiz lauh ndaauv haic yiem wuov dienx taaih wuov orqc. Hnangv naaiv nor, hnangv naaiv nor mangc gaax yiem naaiv maaih mienh muoz duqv bieqc daaih camv nyei mienh muoz aac. Nor wuov ninh faaux siepv haic nor, yie mbuo mangc mv nangc hingh. Hnangv naaiv nor se a'hneiv nyei zipv mienh muoz oc, mv gunv duqv doqc deix mv duqv doqc deix, mv baac a'hneiv zipv mienh muoz yietc zungv duqv bieqc naaiv Iu-Mienh dienx taaih daaih buangh doic, mv gunv yiem naaiv Taiv deic fai Laauv deic fai Janx-Zei Guoqv fai orqc, yiem Meiv Guoqv, Canada fai yiem haaix norm dorngx yaac baac, dongh duqv bieqc naaiv daaih juangc jienv muangx hoqc hiuv taux Tin-Hungh nyei waac hnangv naaiv nor. Tov Tin-Hungh ganh ceix en ceix fuqv bun mbuo yietc zungv dauh dauh mienh muoz gorx-youz dorh muoz oc. Hnangv naaiv nor yiem naaiv norm qangx orqc, mbuo jiex daaih juangc jienv wuov norm leiz-baaix mbuo duqv hoqc hiuv taux E^fe^so jiu-baang orqc, E^fe^so jiu-baang dongh Ziouv Yesu fiev fienx mingh bun taux naaiv norm jiu-baang yaac mbuox ninh mbuo, kuinx ninh mbuo orqc, gorngv taux ninh mbuo ziex nyungc longx nyei jauv. Ziouv gorngv ceng orqc, ceng ninh mbuo, ninh mbuo zoux gong kouv nyangc, maiv njiec mienh orqv mienh orqc, liuz maaih noic diev orqc, liuz nzorng Ni^ko^lau fai nzorng njaaux jaav leiz nyei wuov deix mienh yaac orqc, hnangv naaic nor liuz aengx taux nqa'haav laai ninh gorngv, wuov naaiv fienx gorngv, haaix dauh duqv hingh maaih leiz nyanc yiem Tin-Hungh nyei huingx gu'nyuoz wuov zungh ziangh maengc ndiangx nyei biouv nor orqc. Hnangv nor wuov zeiv fienx orqc fiev taux E^fe^so jiu-baang se hnangv nor duqv porv mengh taux E^fe^so jiu-baang. Hnangv nor ih muonz mbuo aengx borqv jienv mangc gaax yiem Saa^me^naa jiu-baang mangc gaax Ziouv Yesu aengx fiev fienx mingh mbuox deix kuinx deix njaaux deix haaix nyungc bun ninh mbuo orqc. Hnangv naaic nor yiem naaiv norm qangx yiem norm ziangh hoc mbuo mbenc ziangx nor mbuo bun naaiv norm ziangh hoc yiem fuqv fin-saeng oc. O, a'hneiv duqv dorh mbuo juangc jienv hoqc naaiv dauh yaangh Ging-Sou. Naaiv Ging-Sou gorngv nor orqc, mbuo haih tauv doqc naaiv buonv sou gengh maaih orn-lorqc haic. Weic zuqc naaiv buonv sou benx wuov jaa-ndaangc mbuox mbuo taux oix cuotv nyei sic, dongh mv gaengh duqv cuotv wuov liuz aeqv, nzunc hnoi benx aengx setv mueiz aengx gorngv taux maaih lamh hnamv nyei jauv dongh wuov mbuo dauh dauh haih duqv yietc liuz nyei maengc, haih duqv ndau wuov buangh mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh, duqv zipv zingh nyeic ndau wuov mbuo gan Tin-Hungh liuz aeqv, mbuo maaih deix zuqc siouc kouv, maaih deix zuqc ndau wuov zoux gong kouv weic Tin-Hungh, maaih deix se ziepc zuoqv nyei fu-sux Tin-Hungh. Setv mueiz Tin-Hungh oix dau mbuo, oix bun zingh nyeic mbuo, dongh naaic benx mbuo nyei maaih lamh hnamv nyei dorngx. Naaiv haaix dauh buatc doqc mv buonv sou nor bun mbuo gengh mangc duqv buatc wuov ndaangc dongh maiv gaengh buatc nyei sic. Liuz bun mbuo duqv buatc dongh wuov longx nyei jauv dongh Tin-Hungh oix mbenc bun mbuo, dongh ih zanc mbuo sienx mv baac mv gaengh duqv buatc, taux wuov mbuo duqv buatc. Se wuov la'yaangh Ging-Sou mbuox mbuo hnangv naaic. Naaiv sienx Yesu mienh se daaih maiv gunv mbuo yiem nyei yiem laangz aqc deix kouv nyei, mv baac mbuo orn-lorqc haic. Weic zuqc Ging-Sou mbuox mbuo gorngv jiex liuz mbuo kouv nyei qangx mbuo duqv za'gengh orn-lorqc maaih lamh hnamv. Se gorngv mbuo mv kangv sienx Tin-Hungh, mbuo mv kangv diev kouv weic Tin-Hungh, mbuo nziex duqv yiem naaiv baamh gen a'hneiv mbuo nyei zuiz njien-youh nyei. Liuz aeqv, mv zuqc ging-borqc fai mv zuqc mienh zoux doqc mbuo, mv baac setv mueiz, setv mueiz mbuo buangh Tin-Hungh wuov, mbuo mv haih duqv longx, weic zuqc mbuo mv maaih Ziouv Yesu zoux mbuo nyei Njoux Ziouv. Naaiv ih hnoi yaac fih hnangv nyei wuov, Ziouv Yesu fiev fienx bun jiu-baang, yietc norm jiu-baang se heuc Saa^me^naa jiu-baang. Yiem wuov Laauc Yaangh Sou da'2 zaang da'8 yiemc taux 11 yiemc. Laauc Yaangh Sou da'2 zaang da'8 yiemc taux 11 yiemc. Mienh muoz caux jienv doqc oc, mienh muoz caux jienv doqc. Ging-Sou gorngv, Meih oix zuqc fiev fienx bun Saa^me^naa jiu-baang nyei fin-mienh mbuox ninh. Mbuo hiuv duqv fin-mienh se benx goux jiu-baang nyei mienh, dorh jiu-baang nyei mienh yiem wuov Saa^me^naa jiu-baang zoux dengv bieiv mienh, wuov dorh jienv jiu-baang wuov deix. Mbuox ninh, o, mbuox ninh, zoux gorn caux setv mueiz daic mingh aengx nangh daaih wuov dauh hnangv naaiv nor gorngv, Yie hiuv duqv meih nyei kouv naanc, yaac hiuv duqv meih jomc haic, mv baac meih za'gengh butv zoih. Yie hiuv duqv meih zuqc siouc mienh gorngv doqc, gorngv meih wuov deix se ceng ganh zoux Yiutai Mienh mv baac maiv zeiz. Ninh mbuo zoux Saadaan nyei wuic hnangv. Maiv dungx gamh nziex, maiv lauh oix zuqc siouc nyei kouv naanc. Mienv nyei hungh oix zorqv deix meih mbuo nyei mienh wuonx jienv loh seix meih mbuo. Meih mbuo ziouc siouc 10 hnoi nyei kouv naanc, mv baac oix zuqc sienx wuonv taux daic. Yie ziouc ceix ziangh maengc nyei ningv bun meih. Haaix dauh maaih m'normh oix zuqc baeng m'normh muangx longx Singx Lingh hnangv haaix nor mbuox zuangx jiu-baang. Haaix dauh duqv hingh, wuov dauh ziouc maiv zuqc siouc da'nyeic nzunc daic nyei kouv naanc. Hnangv naaic, yiem naaiv mbuo buatc taux Ziouv Yesu paaiv Yo^han fiev fienx mingh bun Saa^mbei^naa jiu-baang. Waac yietc zungv dongh yiem fienx nyei waac, Ziouv Yesu mbuox jienv mengh nyei, gorngv ninh oix orn hnyouv Saa^mbei^naa jiu-baang, oix jaa waac Saa^mbei^naa jiu-baang hnangv haaix nor. Hnangv naaic Saa^mbei^naa jiu-baang se mbuo duqv buatc benx da'nyeic norm jiu-baang, benx da'nyeic zeiv fienx dongh wuov Ziouv Yesu paaiv wuov Yo^han fiev mingh bun, laengz jeiv nyei bun taux jiu-baang nyei fin-mienh, se leiz se dorh jiu-baang nyei mienh, dorh jiu-baang nyei mienh. Mbuo mangc gaax, mbuo daaih hoqc biei norm hoc-dauh oc. Yiem naaiv da'yietv norm hoc-dauh mbuo hoqc taux gorngv Ziouv Yesu duqv box Ziouv Yesu ganh nyei ziangh daaih, ninh ziangh daaih benx haaix dauh, ninh ziangh daaih nyei, ninh nyei fangx zeiv se hnangv haaix nor. Se yietc norm jiu-baang, yietc norm jiu-baang Ziouv Yesu biux mengh ninh ganh bun ninh mbuo naaic maiv nangc fih hnangv, maiv fih hnangv. Yiem naaiv da'yietv norm hoc-dauh mbuo gorngv taux Ziouv Yesu ziangh daaih hnangv haaix. Ninh gorngv zoux gorn caux setv mueiz. Da'yietv mbuo buatc gorngv Ziouv Yesu mbuox mbuo gorngv Ziouv Yesu ganh se benx zoux gorn caux setv mueiz. Da'nyeic, daic mingh aengx nangh daaih. Ziouv Yesu zoux gorn caux setv mueiz, daic mingh aengx nangh daaih naaiv, Ziouv Yesu oix hinc Ziouv Yesu ganh bun Saa^mbei^naa jiu-baang lengc jeiv nyei, bun ninh mbuo zieqv duqv Ziouv Yesu, tengx ninh mbuo maaih lamh hnamv dongh ninh mbuo buangh jienv nyei sic nyei ziangh hoc. Wuov weic haaix diuc? Weic zuqc Saa^mbei^naa jiu-baang naaic se zuqc ging-borqc kouv haic. Nero Hungh gunv lungh ndiev norm ziangh hoc, lengc jeiv nyei oix heuc nduov Giduc mienh baaix hungh diex, zaangc hungh diex. Liuz mbuo sienx Tin-Hungh nyei mienh naaic mbuo hiuv duqv gorngv mbuo zuqc zaangc Tin-Hungh ganh nduqc dauh hnangv, mbuo zuqc baaix Tin-Hungh ganh nduqc dauh hnangv. Mbuo mv haih dorh baamh mienh daaih zaangc. Mbuo Yesu mienh maiv duqv ei jienv naaic zoux. Liuz maaih deix Yiutai mienh, Yiutai mienh ndau wuov longc ging-borqc, ging-borqc mbuo sienx Yesu mienh wuov. Mbuo buatc taux Baulo cuotv mingh zunh kuv fienx haaix ndau maaih deix Yiutai mienh ndau wuov oix bun ndau wuov gan jienv mingh doix-dekc Baulo wuov oc. Wuov haaix ndau maaih sienx Yesu nor, ninh mbuo oix aapv sienx Yesu mienh zoux ei jienv ndau wuov loz-ngaengc buv nyei leiz caux ninh mbuo liepc daaih nyei Faa^li^si nyei leiz. Se gorngv maiv zoux ei deix leiz nor, meih mbuo sienx Yesu naaic, ninh mbuo, ninh mbuo gorngv naaic sienx daaih jaav, ninh mbuo zuqc ging-borqc jiu-baang nyei, Yiutai mienh hnangv nor zoux. Hnangv naaic, ndau wuov zuqc hungh diex wuov bung yaac ging-borqc, aengx zuqc naaiv deix Yiutai mienh yaac ging-borqc jiu-baang. Maaih deix Yiutai mienh ziang naaic lorz jauv gox hungh diex, gorngv jaav nyei jauv daaih gox hungh diex gorngv, ndau wuov gox hungh jaa la'haaix gorngv deix sienx Yesu nyei mienh naaic, ninh mbuo ceux lunc lungh ndiev, ninh mbuo ceux lunc mungv aqv, ninh mbuo doix-dekc hungh jaa aqv naaic, aengx jaa jienv naaic, ndau wuov zoux bun hungh jaa gauh ging-borqc jiu-baang aqv. Hnangv nor Yiutai mienh zoux hnangv naaic. Weic zuqc ninh mbuo oix aapv sienx Yesu nyei mienh caux jienv ninh mbuo jiex gaatv, oix aapv sienx Yesu mienh caux jienv ninh mbuo gec wuov gec naaiv, ei ninh mbuo nyei sienx fim, ei ninh mbuo zaangc nyei jauv. Naaiv Yesu mienh mv haih caux jienv ninh mbuo zoux naaic. Lengc jeiv nyei ndau wuov Yesu mienh ndau wuov benx Janx wuov, mv zeiz Yiutai mienh nyei Yesu mienh wuov, zuqc ninh mbuo ging-borqc camv haic. Hnangv nor nor, ndau wuov, hnangv naaic Ziouv Yesu se daaih biux mengh ninh ganh bun taux sienx nyei mienh, lengc jeiv nyei Saa^mbei^naa jiu-baang gorngv ninh se benx jiez gorn, benx setv mueiz wuov dauh. Naaiv maaih hnyouv eix leiz, jiez gorn caux setv mueiz eix leiz se nyungc-nyungc liemh lungh ndiev, liemh mbuo nyei ziangh maengc, liemh ndau wuov maanc muotc naaiv aqv, Tin-Hungh jiez gorn, Yesu jiez gorn nyei, Yesu zeix daaih nyei. Ndau wuov mv maaih haaix nyungc Tin-Hungh maiv longc doz zeix nor. Ging-Sou gorngv, Yo^han da'yietv zaang, nyungc-nyungc liemh mbuo nyei ziangh maengc njang nyei gorn se yiem Tin-Hungh daaih. Hnangv nor naaic, ndau wuov Ziouv Yesu se daaih zoux gorn, zoux gorn bun ziangh maengc nyei jauv, bun lungh ndiev nyei jauv, Yesu benx jiez gorn wuov dauh yaac. Liuz aeqv, ninh benx setv mueiz. Eix leiz se yietc zungv lungh ndiev nor oix setv mueiz yiem Ziouv Yesu nyei lingc nyei hatc maaz. Yesu nyei lingc nyei hatc maaz bun lungh ndiev setv mueiz, setv mueiz nyei. Lungh ndiev zuqc setv mueiz dongh Yesu aengx da'nqaang daaih, daaih wuov siemv zuiz, daaih dingc lungh ndiev. Liuz naaiv norm lungh ndiev naaiv oix setv mueiz dongh wuov Ziouv Yesu oix bun douz buov naaiv norm lungh ndiev. Hnangv naaic, lingc hatc maaz yietc zungv naaic yiem Tin-Hungh nyei aqv. Mv zeiz yiem hungh diex, mv zeiz yiem ging-borqc mbuo wuov deix, mv zeiz yiem ninh mbuo zoux hlo, zoux hungh, Nero hungh wuov deix. Benx Ziouv Yesu benx jiez gorn, yaac benx setv mueiz. Hnangv naaiv ih zanc mbuo buangh nyei jauv naaic, buangh dangh baav yiem naaiv baamh gen nyei hungh fai baamh mienh zoux bun mbuo hnangv. Mv baac dongh jiez gorn mbuo nyei ziangh maengc naaic, mv zeiz mv deix hungh, mv zeiz mv deix zoux hlo nyei mienh, mv zeiz mv deix ndau wuov, dongh wuov ging-borqc jiu-baang mv deix, mv baac yiem Tin-Hungh nyei, yiem Ziouv Yesu ganh. Ninh yaac benx setv mueiz. Setv mueiz lungh ndiev oix hnangv haaix, mv deix hungh dongh ging-borqc jiu-baang naaiv yaac zuqc mingh buangh Ziouv Yesu, liuz oix zuqc bun Yesu siemv zuiz. Ninh mbuo doix-dekc jiu-baang, ninh mbuo zoux doqc jiu-baang, ninh mbuo setv mueiz oix zuqc bun Tin-Hungh dingc ninh mbuo zuiz. Hnangv nor naaic, ndau wuov norm dorngx dongh gorngv Yesu benx jiez gorn nyei setv mueiz naaiv, mbuo buatc yiem naaiv Laauc Yaangh Ging-Sou gorngv liuz i buo nzunc. Da'yietv nzunc yiem ndau wuov da'yietv zaang, Laauc Yaangh da'yietv zaang da'betv yiemc. Nernh Jiex nyei Ziouv Tin-Hungh gorngv, Yie zoux An^faa yaac zoux O^me^gaa, dongh zinh ndaangc yiem, ih zanc yiem, nqa'haav oix daaih wuov dauh. Ninh benx Alpha and Omega. Alpha se benx daauh norm nzaangc yiem ndau wuov ninh mbuo Janx-Gikc nyei nzaangc. Omega yaac benx nqa'haav laai wuov norm nzaangc. Hnangv Janx-Taiv mbuo ก ไก่ benx ndau wuov daauh norm nzaangc sic hnangv. ฮ นกฮูก benx nqa'haav laai wuov norm nzaangc. Hnangv mbuo mienh nzaangc aqv, A, A, mbuo mienh waac hnangv nor heuc nor, A naaiv. A, nqa'haav wuov norm nzaangc nduov Z, Z naaiv mbuo mienh waac hnangv nor heuc. Zor, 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 zor. Daauh norm nzaangc caux nqa'haav norm nzaangc yiem mbuo mienh waac hnangv dongh naaic oc. Janx-Meigaa gorngv A caux nduov Z. Nduov, hnangv naaic bun cing gorngv Ziouv Yesu naaic benx gorn, liuz benx nqa'haav laai. Nduov se gorngv oix fiev yietc diuh gouv nor, ninh benx jiez gorn fiev wuov dauh nyei, ninh setv mueiz benx yiem ninh jiez gorn. Naaiv lungh ndiev nyei jauv-louc, Ziouv Yesu naaic benx jiez gorn wuov dauh, bun ninh jiez gorn wuov dauh. Lungh ndiev nyei jauv-louc nor, oix setv mueiz yiem Ziouv Yesu nyei, setv mueiz yiem Ziouv Yesu. Oix hnangv haaix nor, lungh ndiev naaic maanc muotc naaic setv mueiz yiem Ziouv Yesu. Hnangv naaic, jangx jienv gorngv hlo jiex, maaih lingc maaih leiz gunv lungh ndiev jiex wuov dauh naaic benx Ziouv Yesu. Benx Ziouv Yesu, nyungc-nyungc oix setv mueiz yiem ninh. Naaiv se nduov wuov, aengx buatc nzunc yiem nduov wuov Laauc Yaangh Sou 22 zaang 13 yiemc. Yie zoux An^faa yaac zoux O^me^gaa, daauh dauh caux nqa'haav laai wuov dauh. Mv nzunc haih gorngv taux daauh dauh caux nqa'haav laai wuov dauh. A'jangc wuov gorngv taux nduov wuov, yiem da'betv yiemc wuov gorngv, ih zanc yiem, nqa'haav yaac oix daaih wuov dauh. Ih zanc wuov zinh ndaangc yiem jiez gorn Tin-Hungh yiem, aeqv, wuov ih zanc Tin-Hungh yaac ziangh jienv yiem jienv nyei, Ziouv Yesu ziangh jienv nyei. Liuz nqa'haav setv mueiz Ziouv Yesu aengx daaih zipv mbuo, liuz mbuo yietc zungv duqv mingh caux Ziouv Yesu yiem yietc liuz, mv maaih jomc yietc liuz. Liuz aeqv, daaih taux 22 zaang 13 yiemc, Leiz-Yangh 22 zaang 13 yiemc gorngv, zoux gorn yaac zoux setv mueiz. Zoux gorn yaac zoux setv mueiz. Ninh nyungc-nyungc jiez gorn yiem Tin-Hungh, nyungc-nyungc setv mueiz yiem Tin-Hungh. Naaiv se benx tengx mbuo maaih lamh hnamv haic, bun mbuo hiuv duqv gorngv mbuo naaiv baamh gen buangh nyei seix zaangc nyei jauv-louc naaiv, setv mueiz ninh, setv mueiz yiem Ziouv Yesu wuov. Ih zanc mv baengh fim nyei jauv naaic, taux Ziouv Yesu nza'hmien naaic, Ziouv Yesu paaiv baengh fim nzengc. Ih zanc zuqc mienh zoux doqc mbuo mv dorngc, mv baac zuqc mienh lorz sic hoic mbuo, setv mueiz Ziouv Yesu oix daaih paaiv baengh fim nzengc. Hnangv naaic mbuo mv dungx namx hnyouv, mv dungx faix hnyouv buangh nyei jauv-louc. Hnangv naaic, da'nyeic nyei fangx zeiv, da'nyeic nyei Ziouv Yesu se ziangh daaih, daic mingh aengx nangh daaih wuov dauh. Naaic daic mingh aengx nangh daaih se ih zanc meih mbuo nziex haih zuqc hungh diex daix meih mbuo, dorh mbuo mingh wuonx, zoux doqc meih mbuo. Mv baac Ziouv Yesu naaic daic mingh aengx nangh daaih, nziex ninh mbuo haih zorqv duqv mbuo nyei sin zaangc nyei maengc, mbuo nyei sin nyei maengc, mv baac ninh mbuo mv haih zorqv duqv mbuo, mv haih zorqv duqv mbuo lingh wuonh. Baamh mienh mv haih gunv duqv mbuo nyei lingh wuonh aqv. Ninh nduov wuov Tin-Hungh hnangv, mbuo nyei lingh wuonh, mbuo nyei zien maengc yiem Tin-Hungh buoz. Ziouv Yesu daic mingh nangh daaih, dauh dauh dongh sienx Ziouv Yesu wuov daic mingh yaac caux Ziouv Yesu nangh nyei. Hnangv naaic mbuo mv dungx gamh nziex naaic, mienh hoic mbuo nyei maengc aqv, zoux mbuo daic naaic. Meih mbuo fih hnangv nyei oix zuqc funx ganh. Nzuonx hnoi daic mingh aengx nangh daaih naaic, nduov se bun mbuo maaih i nyungc leiz zinh. Se gorngv mbuo mangc Ging-Sou, bun mbuo maaih i nyungc nduov wuov hingh lingc. Ziouv Yesu daic mingh, mbuo sienx Yesu daic mingh aengx nangh daaih naaic, mbuo caux jienv Yesu juangc maengc ziangh naaic, mbuo maaih i nyungc hingh lingc. Da'yietv naaic, weic Ziouv Yesu daic mingh aengx nangh daaih naaic, zuiz gunv maiv duqv mbuo. Mbuo mv zuqc zoux zuiz nyei nouh aqv, mv zuqc bun zuiz gunv mbuo. Lomaa 6 zaang 11 yiemc oc. Meih mbuo fih hnangv nyei oix zuqc funx ganh hnangv daic mingh mi'aqv nor. Zuiz gunv maiv jienv, mv baac meih mbuo caux Giduc Yesu juangc maengc ziangh ziouc weic Tin-Hungh ziangh jienv. Mbuo hiuv duqv gorngv Lomaa 6 zaang se njaaux taux jiex wuom nyei leiz nyei jauv. Jiex wuom nyei leiz, jiex wuom nyei leiz naaic mbuo ziemx njiec wuom naaic mbuo duqv caux Yesu juangc daic. Mbuo cuotv wuom daaih naaic mbuo duqv caux Yesu juangc paan nangh. Mbuo duqv laengz waac caux Yesu, bun mbuo nyei loz-maengc caux Yesu daic mingh. Mbuo caux Yesu nangh daaih nor, mbuo hingh jiex zuiz nyei aqv. Zuiz gunv maiv zuqc mbuo mi'aqv. Dongh wuov dauh bun zuiz gunv jienv zoux zuiz nyei nouh ih zanc aqv, daic mi'aqv. Dongh ih zanc mbuo maaih jienv nyei siang-maengc naaiv benx mbuo duqv paan nangh caux Yesu daaih, guix zuiz gunv maiv duqv mbuo, mbuo ndutv zuiz-mipc mi'aqv. Naaic se yietc norm hingh lingc da'yietv nyungc. Da'nyeic nyungc hingh lingc, yiem ndau wuov 1 Ko^lin^to 15 zaang 56, 57 yiemc. Daanx mienh daic nyei ndie-doqc se zuiz. Zuiz nyei qaqv yaac yiem leiz-latc daaih. Mv baac laengz zingh Tin-Hungh, ninh bun mbuo weic mbuo nyei Ziouv Yesu Giduc duqv hingh. Se gorngv mbuo mingh mangc 15 zaang yiem ndau wuov 1 yiemc mingh gorngv taux mbuo nyei kuv fienx se sienx gorngv Yesu zuqc ding daic ziepc nzaangc jaax, biopv jienv da'faam hnoi aengx nangh daaih. Naaic benx mbuo nyei gorn-ndoqv, mbuo nyei sienx fim nyei gorn-ndoqv yiem naaic. Se gorngv Ziouv Yesu maiv nangh nor, ndau wuov mbuo zunh nyei fienx naaic, mbuo zunh nyei kuv fienx naaic zungv maiv eix leiz. Maiv eix leiz. Mv baac Ziouv Yesu paan nangh daaih naaic benx mbuo hiuv duqv gorngv mbuo zaangc mbuo ziangh jienv nyei Tin-Hungh. Liuz aeqv, weic mbuo ziangh jienv nyei, zaangc ziangh jienv nyei Tin-Hungh aqv, Yesu benx dauh dauh dongh wuov daic mingh nangh daaih nor, ziouc bun mbuo sienx nyei mienh caux jienv ninh. Se gorngv mbuo daic nor, mbuo daic mbuo bun sin hnangv. Mv baac maaih norm hnoi mbuo aengx duqv panh nangh nyei, caux jienv Yesu panh nangh nyei aqv. Aeqv, Baulo porv mengh taux daic mingh nangh daaih nyei jauv naaic, mengh nyei yiem naaic Da'yietv Ko^lin^to wuov 15 zaang, gorngv mbuo doqc nor mbuo buatc, gorngv mbuo panh nangh daaih mbuo duqv siang-sin, mbuo norm sin naaiv maiv haih bieqc tin-dorngh. Mbuo nyei siang-sin wuov se daaih haih duqv yiem puix yiem tin-dorngh, weic zuqc siang-sin benx njang-laangc nyei sin. Mbuo norm baamh gen nyei sin naaiv benx haih huv haih waaic nyei sin. Hnangv naaic, cingx daaih Yesu benx daic mingh nangh daaih naaic aqv, cingx daaih aengx benx yietc nyungc leiz zinh bun mbuo sienx nyei mienh gorngv wuov mbuo mv zuqc gamh nziex daic aqv. Mbuo yietv sienx kaux Tin-Hungh daaih, mbuo mv gamh nziex daic aqv. Weic zuqc mbuo daic mingh maaih norm hnoi mbuo aengx duqv panh nangh. Mbuo nyei lingh wuonh duqv caux Tin-Hungh yiem kuh yiem nyei, dongh mbuo dangx qiex wuov zanc. Mv baac mbuo nyei sin se zuqc daic biopv jienv hnangv. Mv baac taux Yesu daaih nyei hnoi, mbuo nyei sin, mbuo nyei sei dongh mbuo biopv jienv wuov zouv-gemh wuov, zungv aengx caux, aengx duqv nangh daaih aqv. Hnangv nor, hnangv naaic, orn hnyouv taux Semi^naa jiu-baang dongh wuov zuqc hungh diex dorh mingh wuonx, zuqc nduov wuov hungh jaa ging-borqc dorh mingh buov, bangh nangh buov. Mbuo heuc martyrdom, dorh mingh bangh nangh buov naaic, mv dungx gamh nziex. Maaih norm hnoi, weic zuqc Yesu daic mingh aengx nangh daaih, benx mbuo nyei gorn-buonv. Mbuo daic mingh weic Yesu, mv baac mbuo aengx duqv panh nangh nyei. Yie maaih doic naaiv se aengx tov orn hnyouv taux mbuo ih zanc, dongh wuov mienh camv gamh nziex baengc la'haaix wuov, haih daic la'haaix wuov. Yie ganh yie maaih, yie bungx hnyouv Ziouv Yesu gorngv ninh benx daic mingh panh nangh daaih. Liuz aeqv, mbuo maiv guangc Tin-Hungh nyei go, maiv guangc zoux leiz-baaix nyei, maiv guangc buoqc zaangc Tin-Hungh, weic zuqc baengc haih hoic duqv yie nyei sin hnangv nyei, mv hoic duqv nyei lingh wuonh nyei. Maaih norm hnoi yie gunv yie buonv-sin zuqc daic, mv baac yie aengx duqv nangh nyei. Aamen nyei fai? Hnangv nor, yie gorngv naaiv weic haaix diuc? Yie gorngv naaiv yie buatc nduov Yesu mienh naaic dongh norm baengc seix hnangv jangx seix mangc mbuo nyei. Maaih dauh baav mienh naaic da'faanh haih zuqc daic nyei jauv naaiv, jiez gorn guangc jienv Tin-Hungh nyei gong mingh aqv nyei. Da'faanh haih zuqc daic nyei jauv naaiv guangc jienv Tin-Hungh gong mingh aqv nyei. Gorngv mv zuqc daic nor, yie haih zoux maaih qaqv henv nyei. Mv baac se gorngv haih daic nor, yie laengz, yie gamh nziex nyei, yie mv zoux aqv, yie mv gaamv aqv nyei. Yie guangc duqv Tin-Hungh nyei nyei. Se gorngv haih daic nor, yie guangc duqv Tin-Hungh nyei jauv nyei nyei. Hnangv nor bun cing gorngv mbuo naaic mbuo mv zuqc gengh hiuv duqv Yesu mbuo haaix dauh. Mbuo nyei Ziouv Yesu naaic daic mingh nangh daaih. Mbuo sienx kaux Yesu naaic mbuo mv gamh nziex taux daic nyei jauv nyei. Hnangv nor, zuqc ging-borqc. Wuov zanc naaic maaih baengc, mv baac wuov zanc naaic mv zeiz baengc. Wuov zanc naaic gengh maaih mienh daaih zorqv mbuo, dorh mbuo mingh wuonx loh, dorh mbuo mingh daix, dorh mbuo banh nangh buov nyei. Hnangv naaic nor, mv baac Ging-Sou mbuox mbuo gorngv, Ziouv Yesu ganh mbuox mbuo gorngv ninh se benx daic mingh nangh daaih wuov dauh, benx mbuo nyei gorn-buonv. Mbuo haaix dauh sienx kaux ninh maiv dungx gamh nziex naaic. Mv baac hitv dangh mbuo aengx mangc jienv mingh nor, mbuo gengh buatc Yesu mbuox mengh nyei gorngv nduov heuc maiv dungx gamh nziex, caux ging-borqc jauv. Tov zuiz oc. Maaih nduov, maaih deix hlaax, yiem daaih mv zeiz COVID. Jiex daaih nor wuov, mbuo buatc taux Saa^mu^naa jiu-baang se nduov wuov Ziouv Yesu hiuv duqv naaiv norm jiu-baang. Ziouv Yesu hiuv haaix nyungc ninh mbuo? Yiem naaiv gorngv, yie hiuv duqv meih nyei kouv naanc. Da'yietv nyungc, hiuv duqv meih nyei kouv naanc. Naaiv norm jiu-baang gengh dengh dengh nyei zuqc ging-borqc. Zunh doz mienh dorh jiu-baang nyei mienh zuqc ging-borqc, zuqc dorh mingh wuonx loh, zuqc zorqv mingh. Nduov wuov, maaih deix zuqc zorqv mingh bangc nangh daic, maaih deix gengh nduov wuov, yiem jienv nduov wuov kouv haic nyei qangx. Hnangv naaic, Ziouv Yesu hiuv ninh mbuo, buatc ninh mbuo nyei. Ziouv Yesu buatc ninh mbuo nyei. Ziouv Yesu hiuv duqv ninh mbuo kouv naanc nyei. Hnangv nor, mv zeiz gorngv, o, nduov wuov buangh kouv daaih hnangv naaic daux gaux yaac mv haih jiex norm kouv, daaih Tin-Hungh mv hiuv yie fai se mv maaih Tin-Hungh fai, mv zeiz. Tin-Hungh hiuv nyei. Ziouv Yesu hiuv nyei. Ziouv Yesu jaa-ndaangc mbuox mbuo mi'aqv, mbuo ndaam mengh sienx kaux Tin-Hungh nyei mienh zungv zuqc ging-borqc. Mbuo mv gauh hlo fin-saeng, mbuo mv gauh hlo sai-diex, mbuo mv gauh hlo bou, mv gauh hlo ziouv. Ziouv zuqc ging-borqc, mbuo dongh benx bou nyei mienh zungv zuqc ging-borqc. Mbuo Ziouv Yesu gauh hlo jiex zungv zuqc dorh mingh ding ziepc nzaangc jaax. Mbuo sienx nyei mienh zungv fih hnangv nyei, haih zuqc ging-borqc fih hnangv nyei. Naaiv se nduov zuiz, Ziouv Yesu hiuv mbuo nyei kouv naanc nyei. Jiex daaih da'nyeic nyungc, yaac hiuv duqv meih jomc haic, mv baac meih za'gengh butv zoih. Ziouv Yesu hiuv duqv Saa^maa^naa jiu-baang gengh yiem jienv jomc haic ga'naanh nyei qangx. Weic haaix diuc? Weic zuqc ninh mbuo zuqc ging-borqc, maaih deix hnangv ndo wuov caangv ninh mbuo liangx-ndeic mingh. Maaih deix cien-ceqv mienh muoz mv buangv hnyouv ninh mbuo daaih caangv ninh mbuo liangx-ndeic mingh. Maaih deix zuqc hungh jaa zunh ninh mbuo biaux, ninh mbuo zuqc mingh yiem jienv kouv nyei dorngx. Liuz mv maaih gaeng-zuangx, mv maaih biauv, mv maaih liangx-ndeic, weic zuqc zuqc ging-borqc. Jomc ga'naanh naaic se jomc ga'naanh yiem baamh gen nyei ga'naaiv, jaa-dingh jaa-dorngx. Mv baac Ziouv Yesu mbuox ninh mbuo gorngv, mv baac meih mbuo za'gengh butv zoih, mbuo za'gengh butv zoih. Yiem ninh mbuo nyei lingh wuonh naaic ninh mbuo butv zoih, weic zuqc ninh mbuo maaih Tin-Hungh, ninh mbuo maaih yietc liuz nyei maengc. Ninh mbuo guangc dangh baav baamh gen dongh haih huv haih waaic nyei ga'naaiv hnangv. Mv baac taux ninh mbuo cuotv baamh gen mingh caux Tin-Hungh yiem, nyungc-nyungc ninh mbuo maaih nzoih. Ih zanc naaiv ninh mbuo benx Tin-Hungh nyei naamh nyouz, ninh mbuo maiv caa haaix nyungc, mbuo duqv yietc liuz nyei maengc mi'aqv, bun cing taux ninh mbuo butv zoih. Dauh baav naaic butv zoih yiem naaiv baamh gen, mv baac lingh wuonh mv maaih Tin-Hungh, mv maaih njoux, mv lamh hnamv. Hnangv Tin-Hungh mbuox nduov Lao^ndi^sie jiu-baang nor, ninh mbuo butv zoih baamh gen hnangv, mv baac ninh mbuo njang sin cili liv. Ninh mbuo, Tin-Hungh mbuox ninh mbuo gorngv heuc ninh mbuo zuqc mingh maaiz zien jiem. Taux wuov mbuo aengx hoqc naaic. Ih zanc mbuo duqv buatc taux gorngv maaih norm baav jiu-baang butv zoih baamh gen nyei jauv, mv baac ninh mbuo lingh wuonh nyei bung ga'naanh. Mv baac Saa^me^naa jiu-baang aeqv, ga'naanh baamh gen nyei ga'naaiv, mv baac ninh mbuo lingh wuonh butv zoih. Ninh mbuo sienx longx Tin-Hungh, ninh mbuo gengh hnamv Tin-Hungh, ninh mbuo za'gengh ninh mbuo maaih lamh hnamv yiem Tin-Hungh. Hnangv naaic ninh mbuo lingh wuonh butv zoih. Jiex daaih, da'faam, Ziouv Yesu hiuv ninh mbuo, Yie hiuv duqv meih mbuo siouc mienh gorngv doqc, gorngv meih mbuo wuov deix se ceng ganh zoux Yiutai Mienh, mv baac maiv zeiz, ninh mbuo zoux Saadaan nyei wuic hnangv. Ziouv Yesu orn hnyouv ninh mbuo gorngv, Yie hiuv duqv nyei, mbuo hnoi-hnoi zuqc mienh gorngv doqc, zuqc mienh gorngv mbuo naaic jaav, zuqc mienh gorngv meih mbuo naaic mv kangv jiex gaatv nyei leiz, zuqc mienh gorngv mbuo naaic mv kangv gec wuov nyanc hopv, hnangv wuov ninh mbuo Yiutai Mienh gec nor. Naaic meih mbuo naaic sienx jaav, gan Yesu nyei jauv naaic benx jaav. Mv baac hnangv haaix nor, deix gorngv doqc nyei waac naaic wuov yiem Saadaan daaih, yiem Yiutai Mienh dongh wuov ging-borqc jiu-baang wuov jauv daaih. Ninh mbuo naaic mv zeiz zien Yiutai Mienh. Zien Yiutai Mienh aeqv, dongh mbuo sienx Tin-Hungh naaiv. Zien Yiutai Mienh aeqv, dongh mbuo sienx Tin-Hungh naaiv. Loz-ngaengc buv maaih Yiutai Mienh 12 fingx, ndau wuov bun cing taux mbuo ih zanc jiu-baang mienh. Zien nyei Yiutai Mienh, zien nyei jiex gaatv, dongh jiex gaatv mbuo gu'nyuoz hnyouv. Zeiz hnangv Baulo gorngv yiem Lomaa Sou, zien nyei jiex gaatv naaic mv zeiz jiex gaatv yiem beih, yiem ndopv, yiem sin zaangc, mv baac jiex gaatv yiem mbuo nyei hnyouv. Cing-nzengc naaic mv zeiz cing-nzengc yiem beih hnangv, cing-nzengc yiem mbuo gu'nyuoz hnyouv nyei. Hnangv naaic dongh cing-nzengc yiem beih jiex gaatv nyei leiz deix naaic benx wuov cing-nzengc beih zaangc hnangv. Cing-nzengc hnyouv aqv, dongh mbuo goiv hnyouv guangc zuiz zipv Singx Lingh daaih yiem jienv mbuo nyei hnyouv ndorm muonz gan jienv Singx Lingh mingh naaic, mbuo cing-nzengc gu'nyuoz hnyouv, bun Tin-Hungh nzaaux mbuo nyei hnyouv cing-nzengc daaih naaiv. mbuo nyei hnamv nyei jauv puix lorh muonz oix zoux puix Tin-Hungh naaiv, mbuo nyei hnyouv cing-nzengc. Mv zeiz gorngv jiex dangh gaatv nyei leiz ga'nyiec beih hnangv liuz, zunh hnoi wuov gorngv mbuo benx zien Yiutai Mienh mv zeiz. Hnangv nor naaic benx Saadaan guanh hnangv nyei, benx Saadaan nyei wuic hnangv, benx wuov doix-dekc nyei wuic hnangv, mv zeiz zien leiz. Hnangv nor oc. Se porv mengh bun mienh muoz hiuv taux naaiv. Jiex daaih, da'faam norm hoc-dauh, mbuo buatc taux Ziouv Yesu jaa waac bun Saa^maa^li^yaa jiu-baang. Mbuo buatc benx yietc norm jiu-baang dongh Yesu mv maaih dorngx nqemh. Benx Yesu mv maaih dorngx guaix ninh mbuo, guaix Yesu mv maaih dorngx nqemh ninh mbuo. Hnangv E^fe^so jiu-baang, Yesu nqemh ninh mbuo gorngv ninh mbuo guangc daauh dangh nyei hnamv, maiv hnamv Tin-Hungh hnangv loz. Ninh mbuo maaih camv nyungc longx nyei, mv baac ninh mbuo guangc daauh dangh nyei hnamv. Mv baac bun taux wuov Saa^maa^li^yaa jiu-baang nor, mv buatc taux maaih nqemh nyei dorngx, kungx maaih orn hnyouv caux jaa waac. Yesu jaa waac ninh mbuo hnangv nor. Da'yietv, maiv dungx gamh nziex, yiem da'10 yiemc oc. Maiv dungx gamh nziex maiv lauh oix zuqc siouc nyei kouv naanc. Heuc maiv dungx gamh nziex, dongh yiem naaiv mingh mv nangc lauh, meih mbuo oix zuqc siouc nyei kouv naanc. Naaiv mbuo buatc taux gorngv wuov jiex daaih Saa^maa^li^yaa jiu-baang zungv buangh kouv naanc camv haic aqv. Liuz aeqv, wuov Saa^maa^li^yaa jiu-baang zungv gan naanh jomc weic zuqc ging-borqc. Mv baac Yesu aengx mbuox ninh mbuo gorngv, jiex mingh aengx maaih kouv naanc. Mv lauh jiex mingh naaiv Saa^maa^li^yaa jiu-baang aengx buangh kouv naanc. Yesu mbuox jienv ninh mbuo nyei gorngv oix maaih nyungc cuotv. Mienv nyei hungh oix zorqv deix meih mbuo nyei mienh buonc jienv loh seix meih mbuo. Mienv nyei hungh oix zorqv deix meih mbuo buonc jienv loh seix meih mbuo. Jiex mingh aeqv, mv nzunc hnoi zorqv wuonx loh aqv. Zorqv wuonx loh. Naaiv se wuov gorngv taux mienv nyei hungh se Saadaan, mv baac ninh oix zoux gong jiex hungh jaa, jiex ging-borqc jiu-baang nyei mienh, dorh jiu-baang nyei mienh mingh wuonx loh. Liuz aeqv, mv baac jangx jienv Yesu gorngv naaic benx seix mangc meih mbuo. Seix mangc meih mbuo. Seix mangc meih mbuo nyei sienx fim. Mbuo nyei sienx fim naaic zuqc nduov kouv naanc daaih seix mbuo. Hnangv nduov Bide da'yietv fienx gorngv nor, hnangv dorh jiem mingh buov douz. Dorh jiem mingh buov douz. Zien sienx fim naaic hnangv jiem nor, mv gunv dorh douz daaih seix, buangh naanc zingh, mv baac setv mueiz seix liuz mbuo aengx gauh zien. Jiem naaic dorh mingh buov liuz douz gauh yangh, gauh zien jiem. Mbuo nyei sienx fim yaac zuqc seix. Mv baac naaic deix buangh nyei sic naaic benx seix mbuo nyei sienx fim hnangv aqv. Zuqc seix. Yiem Saadaan daaih mv baac benx Tin-Hungh gorx-eix bun ninh cuotv daaih weic seix mbuo sienx fim. Meih mbuo ziouc siouc 10 hnoi nyei kouv naanc. Hnamv daaih mienh muoz oix hiuv norm dorngx camv nyei, gorngv 10 hnoi nyei kouv naanc. 10 hnoi, mv naaiv maaih hnyouv eix leiz. Eix leiz se ndo wuov ninh maaih ziangh hoc jiex nyei, mv zeiz yietc liuz, benx 10 hnoi nyei qangx hnangv aqv. Nziex mv zeiz gorngv 10 hnoi ei naaiv nzaangc, mv baac nziex benx 10 hnyangx. Maaih camv dauh porv mengh ganh nyungc. Mv fih hnangv, maaih deix gorngv 10 hnyangx, maaih deix gorngv ndo wuov 10 hnoi za'gengh 10 hnoi hnangv. Mv baac ninh nyei eix leiz se hnangv nor oc. Eix leiz se 每三月一步 biei biaa juqv siec hietc nduoh ziepc, ziepc baac hnangv nor aqv. Ninh mv maaih 11, 12, 13 mingh hingv aqv. Eix leiz se naaiv deix zuqc ging-borqc naaiv maaih norm hnoi jiex nyei, maaih norm hnoi baac nyei. Aeqv, se gorngv mbuo dorh mingh beiv yietc liuz nyei maengc dongh mbuo duqv caux Tin-Hungh yiem naaic, ndo wuov yietc liuz duqv nyei aqv. Mv maaih jomc, mv maaih ndo wuov baac mbuo duqv orn-lorqc caux Tin-Hungh yietc liuz. Mv baac ging-borqc dongh mbuo buangh nyei naaiv seix zaangc naaiv dangh baav, ninh maaih hnoi jomc nyei. Ninh maaih, ninh yietc douc hnangv. 10 hnoi fai 10 hnyangx yaac zeiz, fai yietc douc hnangv. ninh jiex yaac mv zuqc bieqc liuz gengh borqc yaac. Liuz mbuo duqv cuotv norm baamh gen mingh caux Tin-Hungh yiem, liuz mbuo za'gengh nduov duqv orn-lorqc duqv njien-youh. 10 hnoi nyei eix leiz se maaih eix leiz hnangv nor. Ninh gorngv, mv baac oix zuqc sienx wuonv taux daic. Sienx wuonv taux daic. Jiex mingh aeqv, Ziouv Yesu jaa waac ninh mbuo gorngv, heuc ninh mbuo oix zuqc sienx wuonv taux daic ni. Maaih daic nyei jauv yiem naaic nyei ni. Sienx wuonv. Mv zeiz gorngv Tin-Hungh caux yie yiem, yie mv zuqc daic aqv. Mv zeiz gorngv yie sienx kaux Yesu, yie mv zuqc daic nyei. Mbuo sienx kaux Yesu zungv zuqc ging borqc. Ging borqc naaic zungv haih mingh taux daic nyei, zungv haih mingh taux daic nyei. Liuz aeqv, mv baac daic naaic aeqv, daic mbuo nyei sin zaangc hnangv nyei aqv. Mv zeiz daic mbuo nyei lingh wuonh. Daaih hnangv Yesu duqv gorngv jiex yiem Matv^taai, Matv^taai da'10 zaang 28, fai 11 yiemc nor, maiv dungx gamh nziex mienh. Ninh mbuo haih daix sin, mv baac maiv haih daix lingh wuonh. Yiem 28 yiemc, heuc mbuo maiv dungx gamh nziex mienh, baamh mienh hnangv. Baamh mienh naaic se mv dungx gamh nziex baamh mienh, weic zuqc baamh mienh naaic kungx haih daix mbuo nyei sin hnangv, ninh mbuo mv haih daix mbuo lingh wuonh. Daaux nzuonx oix zuqc gamh nziex Tin-Hungh. Tin-Hungh haih bun liemh sin liemh lingh wuonh ndortv deic-nyuoqc zuqc mietc. I norm norqc mueiz maaic duqv yietc norm dongh zinh hnangv. Mv baac cuotv liuz meih mbuo nyei Zaangc Diex nyei eix, yietc norm norqc mueiz maiv ndortv njiec ndau. Liemh meih mbuo nyei mba'biei zungv saauv duqv nzengc mi'aqv. Hnangv naaic, maiv dungx gamh nziex, meih mbuo zungv gauh jaaix jiex norqc mueiz, gauh jaaix jiex norqc mueiz camv. Naaiv Ziouv Yesu mbuox mbuo gorngv wuov, heuc mbuo mv dungx gamh nziex baamh mienh dongh haih daix mbuo nyei wuov buonv-sin, mv baac heuc mbuo gamh nziex Tin-Hungh dongh haih mietc mbuo nyei lingh wuonh caux mietc mbuo nyei ziangh maengc. Mbuo zuqc gamh nziex dauh. Hnangv naaic nor, dongh jiu-baang haih zuqc siouc kouv 10 hnoi liuz aeqv, haih zuqc dorh mingh daix daic naaic, ninh mbuo se daaih haih daix duqv mbuo nyei sin hnangv nyei, mv haih daix mbuo nyei lingh wuonh. Hnangv naaic mbuo mv dungx gamh nziex. Mbuo nziex zuqc ninh mbuo daix mbuo buonv-sin hnangv, mv baac mbuo nyei lingh wuonh duqv yietc liuz caux Ziouv yiem. Daaux nzuonx ninh mbuo naaic dongh wuov zoih-dekc Tin-Hungh naaic, ninh mbuo mv gamh nziex Tin-Hungh naaic, ninh mbuo zuqc mietc. Ninh mbuo zuqc mietc. Se gorngv mbuo guangc mbuo nyei sienx fim caux jienv ninh mbuo naaic, mbuo yaac fih hnangv nyei zuqc mietc. Mbuo mv haih duqv yietc liuz nyei maengc. Hnangv naaic cingx daaih gorngv heuc mbuo mv dungx gamh nziex daic. Gorngv mbuo mv daic laaix wuov COVID baengc, mv baac maaih norm hnoi mbuo zungv zuqc ging borqc. Se gorngv mbuo sienx wuonv Tin-Hungh, lungh ndiev wuov oix ging borqc mbuo, mbuo jiu-baang mienh zuqc wuov buangh kouv haic nyei ging borqc liuz mbuo zungv zuqc daic fih hnangv nyei aqv. Liuz mbuo mv dungx gamh nziex nor nyei. Hnangv naaic se Ziouv Yesu jaa waac bun wuov jiu-baang, heuc mbuo mv dungx gamh nziex daic nyei jauv. Wuov gunv sienx wuonv taux daic, sienx wuonv taux daic. Mv zeiz gorngv wuov buangh kouv haic nyei mbuo ziouc guangc mbuo nyei sienx fim. Mv zeiz, oix zuqc sienx wuonv taux daic. Haih zorqv mbuo mingh daix, yaac mbuo gunv sienx longx. Wuov ziangh hoc Nero gengh dorh sienx Yesu nyei mienh, dorh zunh doz mienh mingh bangh nangh buov, yiem ndau heh horngh buov bun mienh mangc gorngv, heuc ninh mbuo aapv ninh mbuo guangc Tin-Hungh, ninh mbuo mv kangv guangc, mbuo gengh diemv douz daaih buov. Maaih mbuo sienx Tin-Hungh nyei mienh, dongh wuov zuqc diemv douz buov nyei ziangh hoc ninh mbuo gengh wuov baaux jienv mbuo nzung mingh, ceng jienv Tin-Hungh mingh taux dangx jiex. Ninh mbuo dorh Yesu mienh mingh bun nda'maauh ngaatc mangc haaix nziaauc, Yesu mienh yaac laengz daic weic ninh mbuo sienx fim. Nor ninh mbuo sai yaac Yesu mienh gorngv heuc Tin-Hungh daaih njoux mbuo maah! Mv baac Tin-Hungh nqoi eix bun wuov sienx Yesu mienh sienx wuonv Tin-Hungh taux guangc maengc. maiv kangv guangc sienx fim, sienx Tin-Hungh, benx norm zorng-zengx, benx ziepc zuoqv nyei zorng-zengx. Dongh Ging-Sou gorngv benx ziepc zuoqv nyei zorng-zengx, ziepc zuoqv nyei zorng-zengx hnangv nor sienx taux daic. Ziouv Yesu, nqa'haav laai wuov norm dauh gorngv Ziouv Yesu laengz waac bun duqv hingh nyei mienh. Eix leiz se dongh wuov laengz sienx taux daic wuov deix, laengz sienx wuonv taux daic, laengz mv guangc sienx fim wuov deix. Mv gunv ging-borqc, mv gunv buangh naanc zingh, mv gunv buangh ndau wuov kouv haic, aqc haic, mv baac ninh mbuo sienx taux daic wuov deix, deix naaic bun cing gorngv duqv hingh nyei mienh. Sienx taux ndamv jauv ndamv jung guangc, maiv sienx mingh wuov deix suei. Sienx taux daic wuov deix benx duqv hingh. Sienx taux daauh taux mueiz, diev taux daauh taux mueiz wuov deix duqv hingh. Hnangv naaic, haaix dauh maaih m'normh oix zuqc baeng m'normh muangx Singx Lingh mbuox zuangx jiu-baang. Singx Lingh hnangv nor mbuox zuangx jiu-baang, oix zuqc baeng m'normh muangx longx. Ninh gorngv haaix dauh duqv hingh, wuov dauh ziouc maiv zuqc siouc da'nyeic nzunc daic nyei kouv naanc ni. Se gorngv mbuo mv laengz hingh nor, mbuo guangc mbuo sienx fim nor, mbuo daic da'nyeic nzunc, ndortv da'nyuoqc yiem douz-koiv. Mv baac se gorngv mbuo sienx taux hingh, mv gunv mbuo zuqc daix daic yiem mbuo buonv-sin, mv baac mbuo mv kangv guangc mbuo nyei sienx fim, mbuo duqv hingh nor, mbuo mv zuqc ndortv douz-koiv. Mbuo mv zuqc ndortv douz-koiv, mv zuqc ndortv da'nyuoqc. Hnangv naaic mbuo duqv yietc liuz nyei maengc caux Ziouv yiem. Hnangv naaic mbuo mv zuqc daic ndortv da'nyuoqc, sienx taux hingh. Hnangv nor, naaiv se jaa waac nyei jauv. Se gorngv mbuo diemv duqv mbuo guangc Tin-Hungh mingh nor, mbuo guangc ziangh maengc aqv, guangc yietc liuz nyei maengc aqv. Aeqv, liuz aeqv, setv mueiz mbuo zuqc ndortv douz-koiv. Mv baac se gorngv mbuo diev taux hingh nor, mbuo mv zuqc ndortv douz-koiv. Hnangv nor, naaiv benx Tin-Hungh laengz nyei waac bun mbuo. Yesu laengz nyei waac bun mbuo. Yesu dongh wuov maaih leiz paaiv mienh ndortv douz-koiv, maaih leiz bun mienh bieqc tin-dorngh wuov dauh, Ziouv Yesu hnangv nor laengz. Ninh benx dongh wuov dauh zueiz jienv weic dingc lungh ndiev mienh nyei zuiz wuov dauh, ninh hnangv nor laengz bun mbuo. Hnangv naaic mbuo sienx wuonv oc. Se gorngv mbuo naaiv oc ndaauv deix nyei, mv baac oix bun mienh muoz bieqc hnyouv Ging-Sou nyei eix leiz. Gorngv Ging-Sou gorngv nyei waac, lengc jeiv nyei laauc yaangh Ging-Sou se maaih waac dongh wuov zuqc tov mengh camv. Tov bun mbuo duqv bieqc hnyouv hnangv nor, liuz dangh ganh dauh fin-saeng tengx porv mengh.